Jesús, ¿cómo hace la vaca? ¿Tiene candela ahí? Jesús, ¿cómo hace el chivo? Me. ¿Cómo hace el palomo? El estómago. ¿Y la serpiente? Siempre tomaremos unas varias, ¿no? ¿Cómo hace la lechuza? La Y se vino lechuza ya yo a buscarle, hace... ese pobre está durmiendo ya. ¿Usted no lo sintió? No tenía que tener. ¿Cómo hace el perro? Pesitos para acabar de gastar ahí, ¿no? ¿Cómo hacía el perro? Necesitaba ir hoy al pueblo. Y el caballo, ajá. ¿Y el caballo cómo hace? No, por eso, pues por hoy una me fui para él. ¿Y cómo ya hace la mamá? Mañana para ir al pueblo, sí. La mamá dice, Jesús. Ah, ¿se trae las bombas? Por esto me cambio.